Hòmber, Dis pa para pensa, Bo ta un bon hòmber? Kiko kier men ta un bon hòmber? Ken ta un bon hòmber? Pa kuminsá, mi rumannan, awe mainta, kiko kier men ta un bon hòmber? Un hòmber ku ta stima Dios riba tur kos i E di dos, semehante na esei ta stima bo prohimo manera bo mes. Un hòmber ku ta stima Dios riba tur kos i su prohimo manera su mes. E fundeshi di ta un bon hòmber awe mainta ta amor. E fundeshi di ta un bon hòmber ta amor, pasobra realmente nos komo ser humanonan tin amor, pero Dios ta amor. Anto, si nos tin esei komo punto di salida, komo fundeshi, amor ta diferente for di gusta. Gusta ta item, mi gusta su kara, mi gusta su kaná, mi gusta su zoyá, su lepnan, etcetera. Su wowonan. Pero stima ta ot algu diferente. Stima ta henter e pakete. Ora bo ta stima un hende, bo ta stim'é kompleto manera e ta, sin ke transform'é, kambi'é p'e ta manera abo, pa bo sinti bo bon. Bo ta asept'é, mesun kos ku bo ta aseptá un persona ku su sédula, bo ta asept'é komo hòmber den bida, bo ta aseptá e dama manera e ta, sin trata di kambi'é. Un hòmber ku ta buska su sabiduria for di Dios, esei ta un bon hòmber. Pasobra sabiduria di mundu ta bobedat den bista di Dios, Beibel ta bisa nos. Ta p'esei nos mester ta sabí di akuerdo ku Dios su Palabra. Nos por wak esaki den Proverbionan tres, versíkulo diestres i dieskuater. Proverbionan kapítulo tres, versíkulo diestres i dieskuater. Bendishoná ta e hende ku ta haña sabiduria, e hende ku haña komprondementu. Beibel ta bisa kindanan ku ta bendishoná ta e hende, i den e kaso aki papiando na e hòmbernan, ku tin sabiduria i tambe komprendementu, pasobra pasobra probecho di esaki ta mihó ku probecho di plata i su ganashi mas ku oro fini. Nos ta biba den un mundu ku si bo tin bo ta konta. Nos ta biba den un mundu ku a lo largu si bo no tin bo no ta konta. Pero aki nanan Beibel ta halsa sabiduria asta riba e oro, e plata, e lokualnan ku nos ta duna komo balor. I awe meinta si mi puntra dado momentu kiko tin mas balor, Un renchi di diamanta òf un kakalaka? Kiko tin mas balor pa bo? Un renchi di diamanta òf un kakalaka? M'a puntra e hasi e pregunta aki un bia serka un par di hóben di ménos ku dies aña. Un di nan a bula kontestá, E kakalaka tin mas balor. Mi di ku nan, Dikon? Di pasobra e renchi no tin bida, e kakalaka sí tin bida. Bon kontesta, bèrdat? Anto komo hòmber nos mester siña balorá bida. Balorá bida ta nifiká duna bida balor. I ora bo ta duna balor, bo ta risibí balor bèk. Si bo ta trata bo kasá manera un reina, Outomátikamente abo ta bira e rei den kas. Sí òf no, rumannan? Ta dunando balor na otro, abo ta risibí balor. I no ta algu bo tin ku eksigí, pero e ta bin outomátikamente. Si bo ke amor, bo tin ku planta amor tambe. Mente di hende ta mesun kos ku un hardin. Te semia ku bo pone den dje, esei ta duna bo komo fruta. Si bo planta frustrashon, lo bo haña frustrashon bèk atrobe, anto multipliká. Pasobra kada simia ku bo planta, e ta multipliká, saka muchu mas tantu simia despues. Pero si bo planta amor, si bo planta pas, Si bo planta trankilidat den bida di otronan, lo bo kosechá esaki bèk atrobe. Si bo planta amor den bida di bo yunan, lo bo kosechá esaki bèk na grandi atrobe. Ki dushi ta ora un yu bisa, Papi, mi stima bo. Mami, mi stima bo. I un mucha ta hopi sinsero. Ta lokal ku e haña komo ehèmpel, e ta reprodusí bèk atrobe. Ta loke e haña komo modelo, e ta proyektá bèk. Ta dor ku mucha ta mira nos ta kana den bida, e tambe ta siña gatia i deseá pa lanta kana. I mesun kos ku mucha ta kai ora e trata di intentá na kana, nos komo hòmbernan tambe ta kai den bida. Pero e sekreto ta lanta bèk di nobo ora bo kai hòmber. Ora bo kai bo toka suela, ta oportunidat pa bo hasi konekshon ku shelu. Ta oportunidat pa bo hala mas serka Dios ora bo kai. Kaida ta parti di éksito. Kaida no ta nifiká kontrali di éksito. Nos tur tin ups and downs den nos bidanan komo hòmber i komo hende muhé. Nos mester sa kon deal den bida ku kaida. Siña for di dje, i lo bo ta un tiki mas sabí, segun Dios. Un hòmber ku ta stima su próhimo. Amor ta e sentido di duna. Amor no ta e sentido di tuma. Hopi hende ta pensa, Mi ta drenta bai pa mi bai forma mi hogar komo hòmber. Mi ta bandoná kas di mi mayornan i bai uni ku mi esposa pa e hasi mi felis. Anto maginá bo si e dama tambe ta pensa mesun kos, Mi ta bai kasa ku e hòmber aki pa e hasi mi felis. Anto riba tin dos infelis ke hasi otro felis. Ta p'esei bo mester ta felis komo hòmber manera bo ta, i abo komo hende muhé bo mester ta felis manera bo ta, i ora bo ta huni ku hende hòmber no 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 e no ta komple e ta e ta parti di bo, no ta mitar mitar ta bira un, pero un ku un ta bira un. E hòmber ei ke mester keda ku su identidat i su ròl komo hòmber, e muhé no mester kue ròl di e muhé ni e di e hòmber, ni e hòmber no mester kue ròl di e muhé den hogar, si bo ta kria un mònster ku dos kabes. Un barku ku dos kapitan. Len bai ni dilanti ni patras, pasobra kada un ke ke un ruta. Pasobra kada kabes ta un mundu. Pero si bo siña balorá e otro respetando su opinion i e respetá di bo, komprendiendo ku den bida, sea ku bo pareha, ku bo yunan, relashon ku bisiña, bo derecho ta kaba kaminda esun otro ta kuminsá. Bo derecho ta terminá kaminda esun otro ta kuminsá. Si nos por apliká esaki den bida, lo tin ménos konflikto den bida. Lo tin ménos doló di kabes si nos usa sabiduria di Dios i no di hende. Nos ta stima otro komo un mandato. Dios a laga esaki atras pa nos den su Palabra. Laga nos wak Juan capítulo diestres versículo 34 i 35. Nos ta mira e mandato di Dios cu ta e último parti cu el a laga atras como Jesús na nos pa amor. Juan capítulo diestres versículo 34 i 35. Sí. Un mandamentu nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, i meskos ku ami ta stima boso, pa boso tambe stima otro. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipel, si boso tin amor un pa otro. Amen. Un mandato nobo mi ta duna boso, pa boso un stima otro. Si bo a si bo a bin awe mainta den kas di Dios bo hasi bon. Bo a reuní ku bo rumannan den amor. Nos tur tin mesun propósito den bida, alkansá bida eterna. Hesus realmente ta duna bida balor. Sin Kristu bida por ta bien miserabel. Bo ta lucha duru pa años, traha kas, forma hogar, despues un par di aña muchanan ta bai, nèshi ta keda bashí, bo ku ne, e ku bo. Despues behes ta draai dal aden, anto despues. A muri. Nos tur ta e mesun fam. A muri. Si realmente bida tin balor, anteorei e kos di mas importante den bida ta bida mes. E kos di mas importante den bida ta bida mes. Anto si bo tin rèspèt pa bida, bo tin rèspèt pa Dios, pasobra e ta outor di bida. Den dje bida ta bini, e ta originá dor di Dios. Un bon hòmber ta un hòmber fiel. Un bon hòmber ta un hòmber fiel, pasobra realmente fieldat ta e ardu mayó di kualke relashon, sea ku Dios, ku bo yunan, ku bo kasá. Ser fiel ta manera un ardu mayó di kualke relashon. Ser fiel ta manera ora ku bo tra bo kas riba un baranka. Esei ta fieldat. E ta riba un fundeshi sólido ora ku bo ta fiel. Un bon hòmber, su sí ta sí i su nò ta nò. Un bon hòmber ta un hòmber di palabra. Un bon hòmber tanten ku e tin bida ku salú, bo por konta riba su palabra. Ora bo ta hasi negoshi ku un hende, si e no ta hende di palabra, bo no tin nada na dje. E por tin kuantu talento ku e ke, e por tin kuantu sèn ku e ke, pero si e no ta hende di palabra, si e no ta hòmber di palabra, mi no tin nada na dje. Pasobra mi no sa kero mi por stèns, mi por konfia. E ta instabil. E ta manera un kas traha riba santu. Anto ora momento di prueba bini, abo ta konosé bo amigunan i bo amiganan. Den prosperidat nan ta konosé abo. Pero ora realmente atversidat bini den bo bida, i ora bo ta sa ta ken ta bo amigunan i amiganan. Ban stima otro inkondishonal. Pasobra e amor ei Dios a demostrá na nos, un amor inkondishonal. Bo no mester tin un rason spesífiko pa stima un hende. Pa simplemente ke ta un hende e ta bal la pena stima pasobra e ta kreá den imágen i semehansa di Dios. Pa e simplemente echo ei ta bal la pena stima. Tin ta asta bisa, Mas mi handa ku bestia, mas mi handa ku hende, mas mi stima bestia. Ta maginá bo? Ami mas mi handa ku hende, mas mi stima mi Kreador. Pasobra nos ta biba awendia pa medio di grasia. Grasia ta un fabor no meresí. I tambe nos ta biba pa medio di miserikòrdia. Misericordia, den un palabra, ta keda sin ricibi locual cu bo merece. Y nos como ser humano, nos mester comprende cu nos ta bao di gracia y nos mester tin misericordia cu bo prohimo. Ora cu hende faya cu bo, bo ta sinti un dolor. Ta na bo turno awor di pordona. Un bon hòmber sa di pordoná. No ta algu fásil manera nos nos antesor señor Ronnie a bisa, e ta algu fásil pa hasi den práktika. Ta fásil pa ora un ser kerí di bo wòrdu habusá emoshonal, seksualmente i pordoná e ofensor? Ta fásil? Ta fásil ora un hende kita bida di un ser kerí di bo, anto pordon'é? E ta fásil? Ta den Cristo so bo por hasié, mi ruman. Atraves di e amor ku Cristo a manifestá riba krus di Kalvario, ku ta e amor máksimo ku un hende por ekspresá. Ora bo opservá esaki, no ta keda bo nada mas di pordoná. Nan ta bisa pordoná i lubidá. Pero nos no tin Alzheimer, nos ta keda kòrda. Pero e doló ku e ta hasi bo, e doló ku bo tabata sinti, esei bo no ta sinti mas ora bo pordoná. Hesus a bai Kalvario pa nos pikánan. Laga nos lesa Kolosensenan tres, versíkulo diestres i dieskuater. Kolosensenan diestres, tres, versíkulo diestres i dieskuater. I boso soportá otro i pordoná otro. Si un di boso tin un keho kontra un otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. I ademas di tur e kosnan aki bisti amor, kual ta e laso perfekto di unidat. Amen. Amor ta e laso perfekto di unidat. Si tin desunion awendia den pais i paisnan, si tin desunion den hogarnan, ta simplemente pasobra nos no sa kiko ta amor. Nos falta amor. Nos falta bisti amor. Awor kon ta bisti amor? Praktikando e. Asina simple ta. Praktikando amor, stimando lo instimabel i lo bo mira e gloria i grasia di Dios den bo bida. Esun ku bo ta pensa den bo mente kisas ku ta bo enemigu. Pero pa Dios, nos tur ta un den Cristo. Si Dios ta na bo lado, ken por ta contra bo? Stima esun cu pa den bo mente bo ta mira como enemigo, pasobra bo no sa cu via di dje Dios lo bendiciona bo tambe. Si tin desunion, ta pa falta di amor. E bon hòmber no ta egoista. Egoismo sí ta kontrali di amor. E bon hòmber ta kompartí lokual ku Dios a bendishon'é kuné ku otronan. Abo ser un bendishon pa bo próhimo. Abo ser un bendishon pa otronan. I manera mi a bisa kaba, amor ta e sentido di duna, dunando lo mehor di bo parti na otronan. I lo bo mira kon Dios lo bendishoná abo. Kuidando pa muchanan ku kisas no ta bo yunan, Dios lo bendishoná abo. Ban praktiká amor den tur su forma ku ta edifiká e ser humano. E bon hòmber ta mesun hende tur kaminda. E bon hòmber no ta manera kamaleon ku ta kambia di koló depende na unda e ta. Ora e ta na bar e ta un forma, ora e ta na kas e ta un forma, ora e ta na trabou e ta un forma. Pero un bon hòmber i un bon hende ta meskos tur kaminda. Mi ta bisa esei di esperensia, pasobra un bia nos a tin un sosial ku par di amigu di skol, ku nos a bai mbo huntu. Anto nan a pidi mi trese un mensahe pa nan, i na final nan a bisa mi algu masha importante ku el a impaktá ku mi mesun paraketu na dje. Nan di ku mi, Sebelon, bo sa ku nos ta balorá bo pasobra bo ta meskos na skol, riba kaya, tur kaminda. Esei ta e parti ku mas nan ta gusta di mi. Wak p'esei tambe ta e parti mas prinsipal ku nan gusta di bo, pa bo ta meskos tur kaminda, pa bo tin un kara, pa bo tin un kurason, ku ta nifiká un mente ku bo ta rasoná kuné komo hende. Tur sobrá kos bo por haña den un animal, ménos e mente ku bo por rasoná. Ban planta amor, rumannan. Komo hòmber, bo ta kabes di kas. Kabes di kas no ta nifiká ku abo ta manda òf dikta. Komo kabes di kas, bo mester ta un ehèmpel, un modelo, tantu p'e kasá komo p'e muchanan si tin mucha den kas. Un bon hòmber ta pone òrdu kaminda e ta. E ta biba segun regla. Den kas mester tin òrdu. Desòrdu den pais ta refleho di desòrdu den kasnan. Anto tur huntu ta bira e desòrdu nashonal. E polis ta sali for e hogar, e mandatario ta sali for e hogar. Pero si nos tin temor di Dios, anto yori nos lo praktiká amor i hustisia tur kaminda ku nos bai. Sèn nos mester ta fuente pa kambia nos komo hende. Sèn den bida ta duna bo opshon den bida, nada mas. E hende ku bo ta aktualmente, si bo ta egoista, lo bo bira muchu mas egoista ora bo tin mas, pasobra bo no ta gusta kompartí. Pero si bo ta gusta kompartí, mas bo tin, mas lo bo kompartí, mas lo bo bendishoná otronan tambe komo hòmber i komo hende den bida. Ta p'esei wak na miniatura i lo bo sa kon ta na grandi. Wak kon e yu ta trata su mama i su tata i lo bo sa ki ta wardando bo. Bo ta in voorschot. Fei trempan. Ta manera un olfato ku bo ta hole futuro kuné. I ademas, no ta pasobra bo a nase den un famia desfunshonal, bo tambe mester di un bida outomátikamente desfunshonal. Bo tin un poder di eskoho. Bo por skohe diferente. Bo por skohe pa éksito den bo bida matrimonial. Bo por skohe pa éksito den bo yunan si abo no a logra. Tin un dia ku yama awe. Tur dia bo tin ku hasi eskoho den bida. Tur santu dia. Bon eskoho lo bira bo bendishon mañan. Asina simpel éksito i bendishon ta hinká den otro. Si bo tuma bon desishon, bo ta haña bendishon despues. Mal desishon lo bira bo maldishon despues. Un bon hòmber tin dominio propio. Laga nos lesa Proverbionan dieseis, 32. Proverbionan dieseis, versíkulo 32. Proverbionan dieseis, versíkulo 32. Ke ta bisa? Esun ku no ta rabia lihé ta mihó ku e poderoso, i esun ku ta goberná su spiritu ta mihó ku esun ku ta kapturá un stat. E ta papia di gobernashon aki nan. Tin sierto sekuensia den bida, si bo no para ketu na dje, bo ta pega den bida. E ta papia tokante di esun ku no ta rabia lié. Rabia lié ta manera un trein ku lo sali for e rails. Tur desgrasia por sosodé. Ta p'esei bo mester pone bo mes den lugá di e otro pa bo por tin empatia. Esei nos ta yama empatia. Pa bo sinti lokual ku e otro ta sinti anto bo por tin komprenshon p'e. Hopi bia e hende ei ta un víktima, anto lo bo komprondé p'e. E ta bisa, E ta goberná su spiritu, ta i esun ku ta goberná su spiritu ta mihó ku esun ku ta kapturá un stat. Poder no ta lokual ku bo ta ekspresá eifó, ta lokual ku bo tin na dominio propio. Esei ta berdadero poder. Poder no ta ora ku bo tin un bòshi plaka òf arma òf un stat grandi ku bo ta goberná. Hende ku set di poder, dado momentu e poder i mes ta destruí nan. Ta p'esei, goberná bo mes promé komo persona, pa bo ta un ehèmpel den bo kas promé, kaba ta sigui iglesia di Dios, sirbiendo e Dios di iglesia. Nos ta wak e sekuensia? Goberná bo mes promé, bo hogar, bo eglesia di Dios ta bini, kaba pa bo por sirbi dignamente e Dios di iglesia. Un bon hòmber ta obedesé Dios. Laga nos wak den Salmo kuarenta versíkulo ocho. Salmo kuarenta versíkulo ocho. Pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi. Bo lei ta den mi kurason. Pa hasi Dios su boluntat, e hòmber mester tin delisia den esaki. Dios a krea, ku a krea nos, sa kiko ta mehor pa nos kada un. Ora e konsehá nos, ta pa nos mes bon. Ta pa nos por kana den e kaminda di bida i no kaminda di morto. Ora ta papia di kurason den Beibel e ta referí na e mente. Bo mester tin lei di Dios den bo mente pa na momento ku bo haña bo mes den okashonnan den bida pa skohe, bo por skohe segun e boluntat di Dios. Ta p'esei bo tin ku studia Su Palabra, pa e Spiritu Santu por obra atraves di bo den e mundu. E ta kontrali. I pa klausurá, klausurando, nos ta bai yega na e versíkulo di memoria, ku ta Mateo sinku, 48. Ku dia malesé promé bia, m'a keda hopi asombrá. M'a keda impreshoná pa Mateo sinku, 48. Ki e ta bisa nos? P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata selestial ta perfekto. Akinan Palabra di Dios papiando no ta hende. P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku kio? Tata ku ta perfekto. Awor lo bo puntra bo mes, Kon bo ta si ta perfekto manera Dios? Kon bo por ta rekto asina di tal manera ku ta igual, ta komparabel ku Dios? Pa bo sa esaki, e hòmber perfekto segun Dios, no segun hende. E hòmber perfekto bo mester busk'é segun Dios i no segun hende. Hende ta wak aparensia, pero Dios ta wak kurason. I Dios ta pisa intenshon di kurason. Ora ku bo wak un hòmber, ku bo puntra bo mes, Ken ta un bon hòmber? Un di nan ta Noe, por ehèmpel. Ku Dios ta bisa den su Palabra ku Noe tabata un hòmber rekto i perfekto. Bo wak Yòb, tambe un hòmber perfekto den bista di Dios. Pero ora bo bai bèk sigui blada den bida di Noe, lo bo ripará ku el a bebe fuma. Straño, no? Abo ta Dios a faya? No, rumannan. Nos ta lesa na versíkulo seis, kapítulo seis, versíkulo ocho, ku e ta bisa Noe haña grasia den bista di Dios. Grasia, manera nos a splika, ta algu no meresí. Nos tur aki ta bou di grasia. Ta p'esei no hende por husga no hende. Husgamentu, huisio ta pa Dios mes. Si Dios lo laga huisio pa hende, lo e tabata basta inhustu. I na final, nos ta konkluí pa komprondé regla, lei i amor su relashon den Romanonan kapítulo diestres, versíkulo ocho te ku dies. Akinan bo ta bai mira e relashon entre lei ku amor. Kon nos por biba manera Dios ke pa nos biba? Romano kapítulo diestres versíkulo ocho te ku dies. No debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro. Pasobra esun ku stima su próhimo a kumpli ku lei. Pa motibu di esaki, no kometé adulterio, no mata, no hòrta, no kudishá, i si tin algun otro mandamentu, esaki ta keda resumí den e palabra aki, Stima bo próhimo manera bo mes. Amor no ta hasi daño na próhimo, p'esei amor ta e kumplimentu di lei. Nos a mira ei? Amor ta e kumplimentu di lei. Si bo ta praktiká amor, bo no ta hasi daño na próhimo. Si bo ta praktiká amor, bo no ta hasi daño na bo yu, bo no ta hasi daño na bo kasá. Anto e konteksto ta pa stima. Laga nos bai komo hòmbernan awe mainta, mèrdia kaba, den nos mente, ban praktiká amor mas. Ban praktiká empatia. Pone nos mes na lugá di otro. Anto finalmente, e konteksto di Mateo sinku 48 bo ta bin hañ'ele den versíkulo 43 te 47. Nos ta lesa esei komo último tèkst pa nos kabe splika i resumí e mensahe di awe meinta. Boso a tende ku a wòrdu bisá, Stima bo próhimo i odia bo enemigu. Ma ami ta bisa boso, Stima boso enemigunan, bendishoná esnan ku ta maldishoná boso, Hasi bon na esnan ku ta odia boso, i hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso, pa boso por ta yunan di Dio, no, pa boso por ta yunan di boso Tata ku ta den shelu. Pasobra E ta hasi su solo sali riba mal hende i riba bon hende. Bai bek. I ta laga awa yobe riba hende hustu i riba hende inhustu. Pasobra si boso stima esnan ku ta stima boso, ki rekompensa boso tin? E publikanonan tambe no ta hasi meskos? I si boso kumindá boso rumannan so, kiko boso ta hasi ku e otronan? E paganonan tambe no ta hasi meskos? P'esei, boso mester ta perfekto, meskos ku boso Tata selestial ta perfekto. Amèn. Konkluyendo, den un simpel frase, hasi bon sin mira ta na ken. Praktiká bondat den bo bida, mi rumannan. Hòmbernan, praktiká bondat na trabou. Praktiká bondat den bo bario. Praktiká bondat ku bo yunan. Praktiká bondat ku bo pais. Simplemente ser un bon hòmber ta un privilegio. Ku Dios bendishoná, mi rumannan.